بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عقيدة فأخذ سامع تشجري تزيغت داوي زجيزة الله تعالى и цӀэ лъапӀэхэр, и сыфэтхэр, сыфэтыр щытыкӀэхэр, качествэхэр, атрибутхэр. Мис ахэр. Абыхэм дыхэтурэ нобэ абы щыщу зэпкърытхынур Аллахь Таалэм العفو، المغفرة، الرحمة، العزة، القدرة мис ахэр зэриӀэрэ. Ахэр зэпкърытхыну Дэнэ щыӀэ мыстыр переводы? Къеджэт урысыбзэкӀэ. Прощение, могущество, единственность. Прощение, да. Она единственность. А, кӀэлъыкӀуэу ит, а прощением и гъусэу сыт итыр? Зыра, хейр, аятхэм къеджэ. Если вы обнаружите добро, скройте его или простите злодеяние, то есть Аллах снисходительный, всемогущий. Аллаху Таала КъурӀэным щыжеӀэ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. Фӏыр жи, фӏы фщӏэр къэбгъэнахуэми, е щӏэпхъумэми, е ӏейр бгъэгъуми, Алыхьыр езыр езыми егъэгъу, хузэфӏэкӏ. Ар аятыра кӏэщӏу зэддзэкӏауэра? Аят дапщэ къихьыр? Аятищра? Тӏэкӏу зэхэзэрыхьауэ итщ абы. Аятищым, даже плӏы итщ мыстей. Мы аятхэм къыхэщыр Аллаху Таалэм и сыфэтхэм щыщу япэрауэ العفو жыхуиӏэр къыхощ. العفو жиӏэмэ, гъэгъуныгъэ. Нэгъуэщӏу къыхощ المغفرة. المغفرة ри ауэдэкъэпс. Зэщхь зэпэгъунэгъубзэ итӏур. Ауэ العفو м хузэфӏэкӏыу кърищӏэжыфын пэтрэ, гӏэзаб къытрилъхьэфын пэтрэ хуэзыгъэгъу, хуэзыгъэгъу жиӏэура العفو. Езым и цӏапэр العفو. Мыдрей مغفرة р ар имыгъусэнкӏэ хъун, ӏэмал имыӏэу а кърищӏэжыну е кърищӏэжыфыну пэтрэ къримыщӏэжауэ жиӏэу апхуэдэу къикӏым مغفرة. Мис аращ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм Аллаху Таалэм и цӏэхэм щыщу тӏу зэлъыпыту عفوا قديرا жиӏэр къыщӏэкӏуэ егъэгъу икӏи хузэфӏокӏ жери. Щӏигъэгъур хузэфӏэмыкӏыраӏым, хузэфӏэкӏ пэтрэ егъэгъу. Зыгуэрым хуэзгъэгъуащ жыпӏэфын папщӏэ, япэрауэ зыгуэр епщӏэжыфын хуэдэу ауэдэ увыпӏэ уиувэн хуейӏэ. Е умыщӏэжыфу щытмэ, хуэбгъэгъуфыну, епщӏэжыфу щыхъуам и дейра щыпхуэгъэгъуну. Алыхьым и цӏэхэм щыщу, и сыфэтхэм щыщу العفو р, и цӏэу العفو, ар къыдгурыӏуа. Дауэт Алыхьым зэригъэгъур? Зы сурэт гуэрым иту, цӏыхум зэригъэгъум хуэдэу, хьэуэ, абы хуэдэ, атӏэ езым къезэгъыжу гъэгъукӏэ, ара дызыхуейр. Езым къезэгъыжу гъэгъукӏэ иӏэщ. Мис ара дэ дызыхуейр иджысту. Мис Алыхь Таалэм хузэфӏэкӏ пэтрэ зэригъэгъум папщӏэ моду къаӏуэтэж мэлэӏичхэм жаӏэу. Мэлэӏичхэр Алыхь Таалэм хуагъазэу щелъэӏум и дей, дугьэ щащӏхэм дей моду жаӏэ: Я Алыхь, сыту ухэӏэтыкӏауэ жаӏэ, хузэфӏэкӏ пэтрэ зэрыбгъэгъуу, хузэфӏэкӏ пэтрэ бгъэгъу. Абыкӏэ Алыхь Таалэм къыджиӏэну зыхуейр сэ моду сыщыт, фэри ауэдэу фыщыт къыджиӏэну хуейуэра, сэ моду сыщыт, фэри фыщыт ауэдэу. Хузэфӏэкӏ пэтрэ цӏыхум яхуэвгъэгъуфу, гущӏэгъу яхуэфщӏыфу зевгъасэ, жиӏэура. Хьэдисми щыжиӏэр Бегъымбар лъапӏэм, саллаллаху алейхи уэсэлэм, мылъкур сэдэкъэм хигъэщӏым, мылъкур сэдэкъэм хигъэщӏ. Акӏэ пещэри цӏыхум игъэгъуу щытмэ, Алыхь Таалэм абыкӏэ а цӏыхур имыӏэтынкӏэ ӏэмал иӏэ. Еӏэт, зыгуэрым зыгуэр хуигъэгъуу щытмэ, сыхэута хъуа, си напэр токӏ, сэ зыри схузэфӏэмыкӏыу къыщохъу. Нэгъуэщӏ сыт жаӏэу мис а цӏыхухэм я бзэгум телъхьэхэр псори пцӏы. Пэжыр бгъэгъуу щытмэ, уӏэта хъуа уэра, кӏэухыр зей уэра. Акӏэ хьэдисым къыпещэри, Алыхьым папщӏэ хэт и щхьэ ирихьэхами, Алыхьым ар иӏэтынущ. Алыхьым папщӏэ хэт и щхьэ ирихьэхами, Алыхьым ар иӏэтынущ. Итӏанэ Шейхъ Аль Шейхъ щӏэныгъэлӏым жиӏэр, Алыхь Таалэм мы цӏыху цӏыкӏум гуэныхь къахьыхукӏэ гӏэзаб къатрилъхьэтэмэ, мы дунейр щыӏэжынутэкъым, цӏыхухэри псэужыфынутэкъым. Жыпӏэщтмэ, цӏыхум зэпымычу гуэныхь къехь мыувыӏэу. Уеблэмэ, мы дунейм и нэхъыбэр муслъымэнкъым дэ. Мы дунейм и нэхъыбэр муслъымэнкъым. Ар зы езы муслъымэнхэми гуэныхь куэду ящӏэ. Адэм алейхи сэламыр щӏым къригъэхыу зэманкӏэ екӏуэкӏат а цӏыхухэр къабзэу Алыхьым хуэлажьэу. Иужькӏэ а фӏеигъэр щӏидзэри, екӏуэкӏым, екӏуэкӏым, екӏуэкӏыурэ Нухь алейхи сэлам дей къыщысам, Нухь ауэдиз илъэс бжыгъэкӏэ цӏыхур къыхуриджа пэтрэ, итӏани ӏэпэ бжыгъэкӏэ, яни цӏыхум и ӏэ пытым и ӏэпхъуамбэхэмкӏэ къыхуэбжыну ауэдиз джаӏэ и дин къихьа. Мис ауэдэу щыщытым щыгъуэ, Алыхь Таалэм елъэӏуащ, мы дунейм зы джаури къытомыну тегъэкӏуэдыкӏ, ахэм езыхэм хуэдэ фӏэкӏа къалъхунукъым, жери. Мис абы щыгъуэ Алыхь Таалэм къыхуищӏа и дугьар. Псори игъэкъэбза, игъэкъабзэри къытенэжар, ар зи фӏэщ хъууэ, ар зыгъэзакъуэу къабзэ цӏыхухэрэ къытена. Ауэ къытенахэри аргуэру зы зым техъукӏыжурэ, а фӏейр аргуэру къыпищэжа, а фӏейм аргуэру зыкъиӏэтыжа. Сытми, дауэдэу мыхъуами, Алыхь Таалэм мы цӏыху цӏыкӏум я гуэныхь къэскӏэ гӏэзаб къатрилъхьэу щытатэмэ, мы дунейр зэхэтыжыфынутэкъым, щыӏэжыфынутэкъым. Ар العفو ра. Етӏуанэ аятым сыт жиӏэр? Пусть они простят и будут снисходительны. Разве вы не желаете, чтобы Аллах простил вас? Аллах прощающий и милосердный. Аятыр Аллахь Таалэм къыщӏригъэхам и щхьэусыгъуэ пщӏэн хуей къыбгурыӏуэн папщӏэкӏэ. Абы ипэ иту къокӏуэ аят иджыпсту къихьам ипэ иту къокӏуэ зыхузэфӏэкӏхэм, фӏыгъэ зыбгъэдэлъхэм я благъэхэм, тхьэмыщкӏэхэм, хьиджрэ зыщӏахэм фӏы яхуамыщӏэну тхьэ иремыӏуэ, тхьэ иремыӏуэ, атӏэ ирегъэгъу. Фэ ффӏэфӏӏэ жи фэ езыхэм Алыхьым къыфхуигъэгъуну. Аишэ радиаллаху анхам и хъыбарыр зэхэфхаӏэ фэ. Нур сурэм къокӏуэ-тӏэ ар. Зыгуэрым губгъуэм къинауэ къишэжауэ щытатэӏэ. Абы иужькӏэ мунафикъхэм цӏыхухэм хагъэӏуауэ щыта мыхъумыщӏагъэ гуэр. Зэхэфха хъыбар? Мис а хъыбар мышыум Аишэ и адэ хэт? Абу Бэкр. Абу Бэкр и анэ шыпхъум и къуэ. И анэ шыпхъум и къуэ. Мистӏахь жери, ари хэзэрыхьауэ щыта а хъыбар мышыум. Абы икӏи зыгуэр жиӏауэ жаӏэ. Зыри жимыӏэхами, сыт щхьэ ахэр щыжаӏэм, уэри зыри жумыӏами удыхьэшхаӏэ жери Абу Бэкр щыжриӏам, уэ апхуэдэ гуэр къысӏэщӏэщӏам жери жиӏауэ щыта. Мис абы папщӏэ, а ӏуэхум зэрыхэзэрыхьам папщӏэ, Абу Бэкр тхьэ иӏуауэ щыта, япэм пхуэсщӏу щыта, пхуэсщӏыжынукъым жери. Дэ тхьэмыщкӏэу щыта а Мистӏыхьыр. Тхьэмыщкӏэ дыдэу зыри имыӏэу щыта, Абу Бэкрт зыпӏыр зезыхьэр. Арати, сэ сыздей къикӏыуэ зыри къыпӏэрыхьэжынкъым абы иужькӏэ жери, тхьэ иӏуауэ щыта. Ауэ мис мы аятыр къехауэ щыта, ауэдэу тхьэ зыми иремыӏуэ жери. И ӏыхьлым, и благъэм ауэдэхэм фӏы яхуимыщӏыну тхьэ иремыӏуэ. Яхуэвгъэгъу, фэ фыхуейӏэ, фэ ффӏэфӏ Алыхьым къыфхуигъэгъуну жери. Щыжиӏэм ар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым Абу Бэкр къыщыжриӏэжым, Нтӏэ, я Аллах, нтӏэ ди Тхьэ, тфӏэфӏщ дэ къытхуэбгъэгъуну жери, а хуищӏу щытам хуэдэ хуищӏэж хъуащ. Уеблэмэ, а хуищӏу щытам хуэдитӏ хуищӏу хъуащ Абу Бэкр а и ӏыхьлым, а Мистӏыхьым. Мыбдей ара, мыбдей Аллахь Таалэм езым къекӏужу, къезэгъыжу Аль-Афу жыхуиӏэр къыхощ. Ауэдэ къэпсу цӏыхухэм ятеухуауи цӏыхухэми зэрагъэгъур къыхощ. Ауэ Алыхьым и гъэгъукӏэмрэ цӏыхухэм я гъэгъукӏэмрэ зэхуэдэ, тӏуми езыхэм къазэрезэгъыжым хуэдэу гъэгъукӏэ ябгъэдэлъ. Ара къыхигъэщыну зыхуейр. Акӏэ, ещанэу, Уалиллахи лӏиззэту уалирасулихи. Ар иткъым мыдейр, а? Сыт жиӏэр-тӏэ? Могущество присуще Аллаху, его посланнику. Къарур зэфӏэкӏыр зыбгъэдэлъыр Алыхьрэ абы и лӏыкӏуэращи. Аль-Иззэ. Аль-Иззэ жиӏэу ауэдэ сыфэт иӏэ Алыхь Таалэм. Аль-Иззэр къару, зэфӏэкӏ, нэгъуэщӏым текӏуэ, нэгъуэщӏым пэлъэщ жиӏэурэ. Ар хэт зыбгъэдэлъыр? Ар зыбгъэдэлъыр езы Алыхь Таалэра? Алыхь Таалэм къищынэмыщӏа апхуэдэ къызритара и лӏыкӏуэм хуэдэу, муслъымэнхэм хуэдэу жери, ауэдэуи къыхощыр. Мыбдей ауэдэ къэпсщ Алыхьым езым Иззэ къызэрезэгъыжу иӏэ, цӏыхухэми езыхэм къазэрезэгъыным хуэдэу Иззэ яӏэ. Мыр Алыхь Таалэм къыщӏригъэхатэр мунафикъхэм жаӏауэ щыта, дэра къару зыбгъэдэлъыр, дэра зыхузэфӏэкӏыр, дэ тхузэфӏокӏри, Адрейхэр къыдэтхуну Мадинэм, жари. Мис ауэдэу щыжаӏэм, мыр къригъэхауэ щыта Алыхь Таалэм. Акӏэ, Иблис жиӏауэ, ар къиӏуэтэжу Алыхь Таалэм ауэдэу щыжеӏэ Къурӏэным. Фэбигьиззэтикэ лэӏугъуиеннэхум аджмаин. Тхьэ еӏуэ, Иблис, Алыхьым и зэфӏэкӏымкӏэ, и къарумкӏэ. Уи къарумкӏэ соӏуэ. Ахэр псори згъэгъуэщэнущ, жери. Ахэр псори згъэгъуэщэнущ, жери. Хэт зи гугъу ищӏыр? Цӏыхухэрэ, яни дахэр мыдахэу къащызгъэхъу. Пэжми шубхьэт гуэрхэр къытрезгъахьэурэ згъэгъуэщэну, згъэунэхъунущ, жиӏэурэ. Ауэ а и гъэгъуэщэныгъэр псом я дей зэрыхэмызэгъэнур ищӏэт абыи, мис мыри къыпигъува и псалъэ. Илла ибадэкэ минхумул мухласин. Уэ къабзэу къыббгъэдэтхэм къищынэмыщӏа, къищынэмыщӏащ. Уэ къабзэу къыббгъэдэт уи пщылӏхэм къищынэмыщӏащ. Яни ахэм сапэлъэщынукъым, жиӏэурэ ахэм сэ зыри схуещӏэнукъым. Мыбдежым дей мыбы къыхэщыр сыт? Алыхьым и сыфэтхэмкӏэ тхьэ пӏуэ хъунура? Псалъэм папщӏэ, Алыхьым и къарумкӏэ тхьэ соӏуэ, жыпӏэну хуит. Алыхьым и гущӏэгъумкӏэ тхьэ соӏуэ, жыпӏэну хуит. Ар къыхощ. Шейхъ, ар шейхъым сыт жиӏэр? Иблис жи, ищӏэт жи Алыхь Таалэм сыфэт иӏэхэр. Иджы иӏэщ жиӏэт. Ауэдэ сыфэт иӏэу жиӏэт. Зимыусыжт абыкӏэ. Ауэ мы ӏумэтым жи, Муслъымэн ӏумэтым къахэкӏащ цӏыху Алыхьым сыфэт иӏэкъым жызыӏэр. Иблис джаур зэрыхъуар зэримыщӏэра ищӏэт абы псори къыгурыӏуэт. Джаур ар зыщӏар зызэригъэлъагэрат, зыкъызэрыфӏэщӏыжарат. Арат абы и джаурыгъэ къызыхэкӏар. Псалъэм папщӏэ, мыдрей Алыхьым и сыфэтхэм теухуауэ тхьэ зэрыпӏуэ хъунухэм щыщу Алыхьым и ӏущыгъэмкӏэ соӏуэ жыпӏэну, Алыхьым и инагъымкӏэ соӏуэ, Алыхьым и къарумкӏэ соӏуэ, Алыхьым и гущӏэгъумкӏэ соӏуэ, Алыхьым и зэфӏэкӏымкӏэ соӏуэ. Ахэмкӏэ псоми тхьэ пӏуэ хъуну. Ауэ къэпсу езым и цӏэхэмкӏэ. пӏуэ хъуну. Мыхъуну сыт? Дауэ тхьэ пӏуэ зэрымыхъунур? Къигъэщӏахэмкӏэ, къигъэщӏахэмкӏэ, къагъэщӏауэ щыӏэхэмкӏэ пӏуэ хъуну, модреймкӏэ хъуну. Сыфэтхэр езы Алыхьри, сыфэтыр тӏури зыщ дэ. Адэкӏэ, къыкӏэлъыкӏуэ аятхэр. Благословенно имя Господа твоего, обладающего величием и великолепием. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. Уи Тхьэм и цӏэр хэӏэтыкӏащ, уи Тхьэм и цӏэм берычэтыр хэлъщ. تبارك жиӏэ псалъэр бэрэкэм къыхэкӏыжауэра. Бэрэкэ жиӏэмэ, бэгъуэн, хэхъуэн жиӏэура. Бэрычэт, берычэт жиӏэу щытмэ, бэгъуа, хэхъуащ жиӏэура. Итӏанэ мис تبارك жиӏэу берычэтыр къыбгъэдокӏ, берычэту хъуар хэлъщ жиӏэр Алыхьым нэмыщӏ нэгъуэщӏым зыми хужыпӏэну ухуит хужыпӏэ хъуну. Адрейхэм яхэлъыр Алыхьым къаритара, къызбгъэдэкӏыр псори Алыхьыра. Аращи, цӏыхум папщӏэ Мубарэк жаӏэ, арауэ Тэбарэкэ жиӏэу мис апхуэдэ псалъэ къагъэсэбэп. ذو الجلال والإكرام жиӏэр пщӏэжрэ зэпкърытхауэ щыта къыкӏэлъыкӏуэ аятыр. فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا жиӏэрэ. Къеджэт? Поклоняйся ему и будь стойк в поклонении ему. Знаешь ли ты другого с таким именем или подобного ему? Хуэпщылӏ, хуэпщылӏ. Яни абы и закъуэ хуэпщылӏ, нэгъуэщӏым ухуэмыпщылӏ, гъусэ хуумыщӏ жиӏэурэ. Гьибадэт псалъэ къигъэсэбэпа. Ар куэдрэ зэхыбох, гьибадэт, гьибадэт жаӏэу. Къикӏыр пщӏэрэ? Сыт къикӏыр? Хуэпщылӏын, уи щхьэ лъахъшэу хуепхьэхын жиӏэурэ. Ауэ диным езым и кӏуэцӏкӏэ къызэрагъэсэбэпыр Алыхьым фӏыуэ илъагъу, арэзы зытехъуэ, ар лэжьыгъэ ирехъу, ар псалъэ ирехъу, сыт иӏысми, гьибадэткӏэ йоджэ. Алыхьым фӏыуэ илъагъуу хъуам, ар арэзы зытехъуэ хъуам, гьибадэткӏэ йоджэ. Мис абы иужькӏэ пигъэувэр сыт? А гьибадэтми зыхуэгъэшэч, шыӏэныгъэ пхэлъу бгъэдэт, яни шыӏэныгъэ пхэмылъмэ убгъэдэтыфыну. هل تعلم له سميا. Абы хуэдэ зыгуэр щыӏэу пщӏэрэ жиӏэуэ? Абы хуэдэ зыгуэр щыӏэу пщӏэрэ уэ? Нэгъуэщӏым хуэлэжьэн хуэдэ жиӏэурэ, нэгъуэщӏым ухуэпщылӏын хуэдэ. Мыхьэр къыщӏихьэр зэпкърытхыжын иужькӏэ. Мыхьэр кӏэлъыкӏуэхьэр къихьэрэ. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ аятыр Аль-Ихлас сурэм щыщ. Ара? ولم يكن له كفوا أحد. Тӏэу жиӏэр. Ар блэкӏауэ щыта ауэдэ. كفوا, كفو жаӏэ, куф-и жаӏэ, куфуи жаӏэ, куф-и жаӏэ. Куф жиӏэмэ, хуэдэ жиӏэурэ. Хуэдэ зыри щыӏэкъым. Яни къигъэщӏахэм абы хуэдэ зыри яхэткъым. Адэкӏэ иджыри зы аят. فلا تجعلوا لله أندادا. Алыхьым тӏэу жиӏэр. Никого не равняйте с Аллахом сознательно. Дауэ къыпытрандэ. Алыхьым зыри хуэвмыгъадэ, фэри ар къывгурыӏуэж, фэри ар къывгурыӏуэж. Хуэвгъадэ жиӏэр ند, ند псалъэрэ, ند жиӏэмэ хуэдэ ещхь. Яни Алыхьым ещхьу зыри къызыщывмыгъэхъу, зыми фхуэмылажьэ жиӏэурэ. Къывгурыӏуэ пэтрэ, Алыхьым фыкъызэригъэщӏар, фэр нэмыщӏ адрейхэри къызэригъэщӏар фщӏэ пэтрэ, Дауэ нэгъуэщӏыр гъусэу къызэрыфщтэнур жиӏэурэ. Адэкӏэ сыт жиӏэр? ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. Цӏыхум яхэтщ Алыхьым нэмыщӏ нэгъуэщӏ гъусэ къищтэрэ Алыхьыр зэрилъагъум хуэдэу ар фӏыуэ илъагъу. Ара жиӏэр? Къеджэт? Среди людей есть такие, которые приобщают к Аллаху равных и любят их так же, как любят Аллаха. Но те, которые уверовали, любят Аллаха сильнее. Яни Алыхьыр зэрызакъуэр, абы хуэдэ зэрыщымыӏэр къагурыӏуа пэтрэ, итӏани Цӏыхухэм къахокӏ абыхэм абы и пӏэ зыгуэр изыгъэуву фӏыуэ зылъагъу. Яни хуэлэжьэн, хуэпщылӏыным дей къыщызэтемыувыӏэу фӏыуэ зылъагъу цӏыхухэм къахокӏ Алыхьыр зэралъагъум хуэдэу. Мы аятхэм къыхэтхыну дызыхуейр сыт дэ? Ара дыкъыздэкӏуэн, дыкъыздэсыну дызыхуейр. Япэрауэ, Алыхьым хуэдэ зэрыщымыӏэр, ещхь зэрыщымыӏэр. Жери къребжэкӏ, Алыхьым хуэдэ щыӏэкъым, Алыхьым ещхь щыӏэкъым, жери. Ауэ дауэ дыкъызэрырибжэкӏыр? Мыбы ещхь, мыдрейм ещхь, мыдрейм ещхь, жиӏэурэ кърибжэкӏкъым, атӏэ хуэдэ зыри щыӏэкъым, жери еух. А? Цӏыхум ещхькъым, псэущхьэм ещхькъым, къуалэбзум ещхькъым, жиӏэкъым. Атӏэ ещхькъым зыми жери мис ауэдэ еух. Мис ар къыдгурыӏуэну дыхуей Къурӏэным и псэлъэкӏэр ауэдэ. Ауэ мис мыхьэр хэлъщ щыжиӏэм и дей. Мыдрейми дыкъэӏэбу щытмэ, модэу щытщ, модэу щытщ, модэу щытщ, модэу щытщ, жиӏэурэ къребжэкӏ Аллахь Тэхьэлам хэлъхэр. Мис ауэдэ Къурӏэным зэрызэхэлъ. Зыгуэр хэлъкъым жиӏэну щытмэ, пеупщӏ кӏэщӏу. Хэлъхэм щытепсэлъыхьым и дей зырызурэ зэпкърех. Мис ар Аллахьым и сыфэт, и цӏэхэм теухуауэ уи щхьэм илъын хуей. Мис ауэдэ узэрыгупсысэн хуейр. أهل السنة والجماعة я лъабжьэшхуэхэм щыщщ ар. Ар ауэдэу щӏыжаӏар сыт أهل السنة والجماعة? Апхуэдэу щӏыжаӏар жаӏэ, мыбы мыр хэлъкъым жыпӏэу щытмэ, абыкӏэ ущытхъуа хъуӏым, жаӏэ зы закъуэмкӏэ зыгуэрым. Мыбы мыр хэлъкъым, е мыр иӏэмэ, иӏэкъым жыпӏэмэ, ущытхъуа хъуӏым. Атӏэ ущытхъуа щыхъур мис мыхэр иӏэщ, мис мыхэр иӏэщ, мис мыхэр иӏэщ жыпӏэу къыщебжэкӏам и дейращ. Зыгуэр хэлъкъым щыжыпӏэр, жи, щыжыпӏэр. Ар хэмылъмэ, нэхъ ирикъуа хъуну, нэхъ нэгъэса хъуну уи псалъэм къыхэщмэ, мис итӏанэщ ар щыжыпӏэнур. Къурӏэным псалъэм и хьэтыркӏэ куэдӏейрэ къокӏуэ Аллахьым и цӏэхэр къибжэкӏыу. وهو الغفور الرحيم، إن الله كان غفورا رحيما، وكان الله على كل شيء مقيتا، وكان الله على كل شيء حسيبا، وكان الله عزيزا حكيما. Ауэдэу къребжэкӏ куэд Алыхьым и цӏэхэр. Алыхьым моду щытщ, моду щытщ, моду щытщ, моду щытщ жери. Ауэ мыткӏэ зыгуэру щыткъым жиӏэу къыщыкӏуэнум и дей кӏэщӏыбзэ еухри йожьэж. Псалъэм папщӏэ цӏыхум теухуауэ модэ цӏыхум зыми лей ирихкъым жыпӏэу щытмэ. Е модэ цӏыхур зыми езауэкъым жыпӏэу. Зыгуэр иӏэкъым жыпӏауэра абдежым дей. Ауэ лей щӏримыхыр е зыгуэрым щӏемызауэр зэрыхузэфӏэмыкӏым щхьа, къару зэрыбгъэдэмылъым щхьауэ щытынкӏэ хъун. Аращи, зэра щӏыжаӏэр Алыхь Тэхьэлам теухуауэ зыгуэр иӏэкъым жыпӏэу щытмэ, ущытхъуа хъуӏым, жаӏэра, ущытхъуа хъуӏым Алыхь Тэхьэлам. Щытмэ иӏэкъым жыпӏэмэ, зыгуэр бгъэдэпха хуэдэу, хъуа дэнэ къэна, бубынкӏэ хъун. Ара Тхьэм жиӏэу щытмэ, тӏэкӏу си щхьэ хэзгъэзэрыхьа ди гугъэ нобэ. Ауэ дэрс къакӏуэм Алыхьым жиӏэм зэхэтхыжын. Дэ Алыхьым и псалъэри, и зитӏури зы. Ара щӏэныгъэлӏхэм Ахьлу Суннэ Джэмаӏэм щӏыжаӏэр, Къурӏэныр къагъэщӏаӏым щӏыжаӏэр. Ара щӏызэзэуари, щӏызэныкъуэкъуари. Къурӏэныр къагъэщӏащ жыпӏэу щытмэ, Алыхь Тэхьэлам езым щыщ гуэр къагъэщӏа хуэдэ жыпӏа мэхъу. Аращи, Къурӏэнкӏэ пӏуэ хъун Тхьэ. Ара, уэ саллаллаху уэ саллам аля сайидина Мухьэммэд уа аля алихи уа асхьабихи аджмаин.